Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьамсара хьежархой, эфире я «АргӀан эздел» яха программа. Тахан хьоахадергда вай дешархошца, хьехархошца юкъера хоза гӀулакх, эздел. Цу балха вайна гӀо де студе хьоашалгӀа я Ӏамарханаькъан Бэла. Бэла, марша йоагӀа. Бэла, Ӏа хьехархо болх бу 6-7 шу да тоъал ха я-кх из. ТӀаккха Ӏа колледже бой болх? Бу. Таханара хьал, дешархош, хьехархош, царна юкъе латташ дола гӀулакх, эздел, лерхӀам, хьо хьалха балха хьаенача хана, 6-7 шу даьнначул тӀехьагӀа хувцамаш дий, хьоахаде вайна из. Хувцамаш ба дер. Со эггара хьалха балха хьаенача хана, со сай хӀанз мара дешар йисте яьннаяцар. ХӀанз дукха ха я аз болх бу. И бераш а дукха хьаӀомадац сога, со а дӀаӀомай царга. Сона хов цар оамалаш, царна Ӏомадича бакъдар малагӀдар да. Дешар Ӏомадича даьнна дац тха гӀулакх. Оамал Ӏомае еза, барт чӀоагӀа бе беза тхай дешархошта юкъе, хьехархошта юкъе. Хьехархой ший-ший оамал йолаш ма дий бераш санна. Бераш зӀамига да, хӀанз мара школера йисте даьнна хьадаьхка дац. Дукха хӀама хувцалу цар дешархой шоай тхо долча хьабаьхкача. ХӀана аьлча, уж ишколе багӀача хана царга кӀезига кхы-кхы оамал е, кхы-кхы тайпан хьахьех царна. Тхо долча кӀезига дукха хул цар хьахьехаш йола тха урокаш а кӀезига яха хул уж урокаш. Делаш дола, цӀагӀа Ӏомаде дезаш дола хӀама дукха хул. Цудухьа кӀезиг-кӀезига хьаӀом уж. Хьехархой дукха ба тха колледже, ишколе иштта мичаб цар, хӀара дийнахьа царна бӀаргагуш ба нах, уже шоай оамала ба цар. Ӏомаде хьож тха дешархой. Ӏомаду, хьаух деша шоай хана-хана. ВоккхагӀвар шоашта бӀаргавайча хьачубоагӀача хана никъ бут, ниӀ хьаел, воккхагӀвар хьачуваьлча хьагӀотт, хаттар ду хоза, хьатӀабаьхке мара эккх. Со дукха йиӀигашца болх беш я тха колледже йиӀигаш кхы-кхы корпусе ма йий, со царна йиӀигашта хьехаш я. КӀаьнкашта хьехаш кхы-кхы ба тха хьехархой. Хоза гӀулакх хул, йиӀигаш хьахьокхаш. Шоайна дӀаденна долаш дола хӀама хьаӀомаду шоай хана, хьадувц. Нийса яхар, Бэла, деша багӀача хана цар шоай программе деша, тӀаккха зӀамига ба уж хана. ТӀаккха колледже лакха уж деша дӀабахача, шоайла боккха хинналга хов царна. ТӀаккха цунга хьежжа царна хьалхашка оттадеш дола декхараш лакхагӀа да. Да, тӀаккха уж вӀалла уж бераш, дий хьона, шо зӀамига да, шо кӀаьдлу да яха мегаргдац царга. Хьона могаргда, хьона ховргда, хьо дикача цӀен саг ва, саг я, Ӏа хоза гӀулакх леладе деза, тӀабувхаш бола гӀирс, хьабувцаш бола мотт, хьачувалар, Ӏохар, йистхилар, шоайла юкъе цу бераша леладеш дола, кегийча наха леладу гӀулакх. Шоайла кегийча наха, мехкараш, кегий нах мехкарий ала йиш йолаш ба-кх уж. Цар шоашта юкъе долаш дола гӀулакх чӀоагӀа лерхӀаме да вайна. Цунга хьежжа хул дӀахо дӀадар. ХӀана аьлча, хьехархошцара дар цу тӀара хьадоагӀаш да, лагӀа тӀара лагӀа тӀа воаллаш санна. А деррига-м цӀен юкъера хьадолалу. Даьца-наьнацара гӀулакх, боккхагӀа бола вежарашца-йижарашцара гӀулакх. Цу тӀара хьадолалуш да из. Из хьоахаде вайна. Ма нийса ях Ӏа, цӀагӀара хьадоагӀа деррига. Еррига оамал берий, из цӀагӀара хьайоагӀа. Бера дӀабӀарахьежача уже ховш хул тхо цар цӀагӀа доаллар фуд, цар хьабувца моттах, цар леладу эзделах. Уже кхета йиш я цар цӀагӀа уж мишта бах, мишта лел, шоай ноаношца цар къамаьл мишта дувз, шоай даьшца, хӀана аьлча, берригаш а цхьатарра мича бий нах, деррига ховш мича хулий хӀама баьхкинге. Эггара хьалха уж хьаэттача хана, и уж тӀаккха дӀаболхача хана, цхьатарра хилац уж бераш. Хьабаьхкача хана деррига ха безам болаш хул уж, ХӀана аьлча, из дешарца дувзаденна мичад, уж хӀанз мара кхы школера ара мича баьнна бий, тӀаккха деша хьаэттача, царна шоаш уже боккха болаш санна хет, деррига де, деррига хьажа безам хул цар цу берий. ТӀаккха хьабаьхкача тхо хьехархой довза мича довз царна, оаха дӀабувца мотт а кхетабувц цар. Шоаш хьабаьхкача цхьацца хӀамаш леладе гӀерташ хул уж. Бакъдар аьлча, колледже, деша багӀа моттигашка ший-ший порядок ма хулий, тӀадувхаш бола гӀирс а, хьахьокхаш йола оамал а, тӀатувха косынка дале, дӀаехкаш йола мос яле, ший мел долаш дола хӀама устава чу Ӏояздаь ма дий вай, цудухьа шоай безам бар тӀайийхе хьава йиш яц. Шоайца деша хьабоагӀачарна тӀабувхаш бола гӀирс ший нийса хила беза цу берий. Бала бехк ма баккхалахь. Вай хӀара, аз зийнад, ишколаш яле, колледжаш яле, эрсаша дресс-код оал. Вай гӀалгӀай меттала аьлча, дий хьона, цхьа низам да-кх цига иштта тӀабувхаш болча гӀирса. ГӀирс, да. ТӀаккха из кегаде йиш яц из хӀама. Кегадеш. Из лорадеш, лорадеш. Ший хила дезача тайпара Ӏооттадаь цхьа доазув долаш хӀама да-кх из. Доазув да. Эрсаша белый верх, там, чёрный низ оал, е иштта, дий хьона, йиӀигаш яле, кӀаьнкаш яле, кӀаьнкаш бале, шоай Ӏооттадаьча низама хила безаш. ВӀашагӀдоалий шоана из леладе? Хала хул тхона из леладе. ЧӀоагӀа безам болаш хилац. Ноаной кхы дукха раьза хилац. ХӀана аьлча, школашка долаш ма дий из. КӀордадаьд тхона цига чу из леладе оал. Укхаза кӀезига уже боккхагӀа ма бий ераш, тӀаккха шоайна дезача оагӀорахьа вай дезалаш дӀа ма оалий из шоай. Корта мукъале хьатӀаювха чам ба цар из. Даьба, из бакъда. Ну, хӀаьта хоза оалаш, царна дезача тайпара оалаш, тха колледже хьехархой мара боацаш мичай, тха дукха нах ма бий, психолог ва, социальный отдел я, воспитательный отдел я, хӀара группе шоай мастер ва, шоай куратор ва. Дукха хьехархой ба тӀалатташ цу дезала, тха студенташта дукха хӀама дӀахьех, хӀарачо ший-ший дар дувцац, хӀарачо цхьатарра дувц. Цхьатарра дӀа ца дувце, цар цхьа мотт Ӏомабергбац. ФуннагӀа дале, уж бераш цӀагӀа чубахача, цӀагӀа цар яхар нийса хет. Царна шоай ноаношта, даьшта дезача тайпара дӀа ма оалий дезал, хӀара дезалхочо. ТӀаккха цхьан оагӀорахьа эггара хьалха хала хул тхона. Ну, тӀаккха уже аз хьалха аьннача тайпара, хьабоагӀача тайпара, дийша баьнна дӀаболхачарна уже хувцамаш да. Хувцалу бераш, да. ТӀаккха цу берий даьшца, ноаношца бувзам бий шоана, вӀашагӀкхетар хулий шоана? ХӀара. Мотт дӀа-хьа кхетабой оаш? Хьахетаргахьа, дий хьона, цу берий дай, ноаной шун хьалкхетадеш хила безаш. ХӀана аьлча шо хьехархой да, цхьа низам латташ, цул совгӀа, дий хьона, йоккха Российски Федераце чу, дий хьона, ший Ӏооттадаь латташ, дий хьона, низам да дешара программаш я. Я. ТӀаккха вахар-вар Ӏуйранна тӀехьа ца вуш дӀавахар. ТӀабувхаш бола гӀирс хила безача тайпара хилар. Мос тасса, хоза керта тӀа хӀама тулле. Из валла хьо деша ца вагӀе, бусалба сага дегӀаца гӀалгӀай, белггала гӀалгӀай Ӏадаца хила дезаш дола хӀамаш да, гӀалгӀачо лораде дезаш дола хӀама да из. Цул совгӀа, дий хьона, дӀачувахача Ӏуйрдиг-сайрдиг ювцар, фуд-малад алар, из ала йиш йолаш моттиг из яле. ТӀаккха чуводача хана Ӏадика ювцар лерхӀаме хилар, цхьа керта хӀама дагадохаш дац вай, воккхагӀа вола саг кхачаваьлча, уж хьалгӀовтта безаш хилар. Цар цу гӀишлон, цу чу болча хана цӀогӀа хьекха йиш йоацилга, къамаьл шортта де дезалга, шоайла, дий хьона, хоза гӀулакх леладе дезалга, кегийча наха йиӀигаш лорае еза, ца доагӀаш дола айхьас, цхьа хьакхашло хургйоацаш. Нийса. ХӀана аьлча, хьай йижарашца леладича хьона мегаргдоацаш хилча, наьхачарца из лораде деза Ӏа, уж лорабе беза Ӏа. ТӀаккха дукха хӀама да цу юкъе доагӀаш. Тахан хьона бӀаргагуш долаш дола сурт, из болх лорабеш бий вай? Цу кегийча наха, мехкараша лорадой из хӀама? Лораду. Кхыметтел шоай деша багӀаш бола моттиг лораю. ЦӀена я моттиг. Дом дӀабоаккх, ийнаш ду. Цхьан сагага хьежарца, шоайна тӀехьара шоай каьхат, шоай хӀама, шоай Ӏочукхосса дезача, Ӏодилла дезача, шоай багӀаш бола моттиг, ну, оаха дӀахьех царна, оаха дӀаоал царга. Иштта шоаш цхьацца вар ма вий, но берригаш а, масса берригаш а цхьатарра бац аз яхача тайпара. Цхьавар дӀаала дезаш хул, дӀахьалхадаккха дезаш хул. Из Ӏа дӀааьлча, дӀаэцаш вар дика ва? Да, дӀаэцаш вар геттара дика ва. Но цкъа дӀа ца эце, шозза дӀа ца эце, кхозлагӀа хӀаьта дӀаэц цо из. КӀаьда ца луш, чу ха ца беш, масал дӀахьокхаш, масалан, из цо хьа ца дича, дӀатӀаваха, Ӏа хьаийца хьал да хьона, ер иштта бахьа да хьона, аьнна, Ӏа цунга дӀахьекхарий? Масала, хьоцара лерхӀам де мег цо из. Цхьавар-м ший цӀагӀара кийчвенна, тоавенна хьавоагӀаш хул, вал ала ца дезаш. Хул. Амма ер Ӏа ала дезаш вар, Ӏа хоза масал човха ца веш. Човха веш. Ӏоттар ца еш. ХӀа, духьале ергья цо. Духьале я. Цхьа хоза безамца хьай цӀен дезалхочунга санна Ӏа дӀааьнна, е хьай дегӀаца Ӏа цунна хьокхам бича хьал, ер иштта да вай, хьавел соца, хьавел цхьан да вай, ер аьнна Ӏа дӀадича, кхоана ше дӀаэтта дергда цо из. ТӀаккха из Ӏа аьлар, тхьовра психологи я тха аьнна. ХӀара сага цхьан шин бетта, кхаь бетта, вож уж зийцаш цхьана хьехаш, цу сага фу оамал я, хулу хургда-кх шоана. Хул, хул. ТӀаккха цӀагӀара хьехам цаӀ ма бий, оаш цунна дӀалуш йола программал совгӀа, Даьла ший духьа нигат даь, цун оамал хоза хургйолаш, цун дегӀацара гӀулакх хоза хургдолаш, оаш къахьийгача Даьла духьа, валлахӀи, шоана маьл хургба-м цунах, цу сага дика тӀехьале хургья ма цох. Нийса да-кх. Иштта бий шун болх, бой оаш, иштта лоаттабой оаш? Иштта ба-кх оаха болх. Аз хьалха аьннача тайпара, хьабаьхкачарна сел чӀоагӀа тӀера хилац уж оаха яхачунна, йоахар хьаде, яхачунна тӀехьа хила, цар ноаной хилац. Харц долаш санна хет, са берас хӀана де деза из яхаш а хул. Берригаш цхьатарра нах мича бий, цхьацца бараш, иштта хул-кх. Ну, кӀезига ба уж моргаш. Ну, болаш ба. Са берас хӀана ду из, ший-ший саг ма вий, ший-ший организаци, иштта хӀама леладе дезаш яхаш хул. ХӀанз берашца цхьана дӀаэтте, аз хьалха аьннача тайпара, куратор ма вий тха, мастер ма вий тха. ТӀаккха цу берашца цхьана хьехархой ма бий. Уж берригаш а цхьана дӀаэтте, хӀара е кӀира хьадоалачарна, кӀира чакхдоалачарна дом дӀабоаккхаш а, шоай багӀа моттиг цӀенъяйт оаха. ЦӀенъяй, цӀена лелайт хьож тхо. ХӀана аьлча, диъ шера цугача багӀа беш ма бий уж, тӀаккха беха моттиг хилча, Ӏа са доахаш йола моттиг цӀена ца хилча, эггара хьалха цу берашта да из мо, хьехархой-м хьа а вай дӀавода. А уж бераш а массахана цугача багӀа беш ба диъ шера. 10 бетта деша ма дезий, тӀаккха кабинетера ара мича боале, уж цхьа кабинет ма йий из. ТӀаккха цу кабинете зизаш хургдолаш, кӀезига са доаха моттиг цӀена хургйолаш, ший-ший, хьано, хӀара дийнахьа тха дежурство я тха. Ну, хӀара дийнахьа ший-ший бераш а, ший ара-аргӀа. Да, ший-ший хана уборка е еза. А или кӀира долчарна, кӀира кхоачалучарна, масса берригаш цхьана дӀаэтте, тоже хьажа беза шоай моттиге. Из цхьан белхи беш санна, дора хьалха вай белхи бу цар. Иштта цхьана дӀатарлу уж бераш. ХӀара эггара хьалха хьабаьхкачарна ший-ший оамал йолаш, ший-ший школа йолаш, ший-ший моттигера хӀама баьхка бий уж, шоайла бовзаш баьхка бац уж. Бовзаш бараш а хул, но уж шиъ хул, саг кхоъ хул. Берригаш а 20, 30 саг цхьан улица тӀара, цхьан цӀагӀара мича боагӀа уж. Цхьан юртара багӀац. Цхьан юртара багӀац уж. ХӀара юрте ший-ший оамал ма йий. ТӀаккха цхьабараш царна, цхьаболчарца атта хул царна шоайла тарле. А цхьа ду бер, валла, тара ца ле хьож, яхар ца де хьож, цудухьа уж моттигаш я хӀанз, дешар цаӀ ма дий цар, из официальни дешар ма дий цар, ца дича ца доалаш хӀама да цар из. А ер моттиг кӀезига цар чай мала оал аз, шоай чайник хьаеча а оттаде, шоай, да, гургал техача цхьана Ӏохайше, чай мала оал. ЦӀагӀа ноаноша цхьаболча хана массанена лаьрхӀа цхьацца хӀама яйта мерза хӀама. Царна ах хайша, цар чай ма долаш, цар барт, безам, шоайла оамал царна дӀайовзаргйолаш. ДикагӀа шоайла да хьай, бовза, бовза. Бовза, бовза. Эрсаша оал, притираются. ХӀаъ. ТӀаккха цхьавола саг, дий хьона, из цхьацца оамал шийна гарга хеташ хул. Я ер шийна оамала тара ва-кх сона саг, аьле. Цига иштта, дий хьона, цхьа новкъостал, доттагӀал тослу. Тослу. ТӀаккха цар из бувзам цар мел болча хана цхьан цӀен дезал мо хул уж. Шоана царца къахьега болх бе атта хул тӀаккха. ХӀана аьлча, цу тӀа оаз, из хьал оаш цу тӀа дӀатӀадоаккхе, цар шоаш, цу шоай наькъе кӀезига цхьа харцваьнна, галваьнна саг хуле, цу кегийча наха шоаш, вай наькъе ер товргдац хьона, иштта хила йиш яц вай, аьле, шоаш нийса а ва. Шоаш нийса ва. ТӀаккха из хоза хӀама долаш хул. Из хоза хӀама да из. ЛерхӀам болаш хӀама да из. Хьо деша ягӀача хана, йоӀ лакха йолча заведене хьо деша ягӀача хана, хьоца деша багӀаш хинна хургбий студенташ. ТӀаккха вай мехка дукха я тахан лакха деша гӀишлонаш. Цигачара хьал мишта да вай? Уж боккхагӀа ма бий? Уж дийша баьлча, хӀанз хьо мо ишколе, колледже балха дӀабаха йиш йолаш хул уж. Цигача башхалонаш ма йий вай? Е дар, лакха дола дешар уже ха йоккха я берий. Ха йоккха мел хул, бер оамал тӀа дика хул. Сакхетам дунен дикагӀа ба цун, лакхагӀа ба. Дешар хьачуэцар, дунен безам, из дешар шийна санна деза, болх, ший фу де вода, дукха оамал тӀа хул бер. Эрсаша осознанно оал. Сакхетам ба цун. Цудухьа 11 класс яьккха дола бер ший оамал кхы-кхы тайпа хул. Цудухьа из лакха вола дешар из водачарна шийна фу деза ховш дӀавода из. Цу хьехархочо яхар хьаэца хьож из. Из аттагӀа ва. АттагӀа ва из цунца цхьана болх бе. А тхо долча хьабаьхка бо нах, бераш, цар ноаной, уж хӀанз школа я цар керттача. ХӀанз зӀамига ба уж. 16, 15, 16 шу мара даьннадац цу берий. ХӀанз из бер ле, из воккхагӀа волаш ва, юкъе из. Екъало моттиг я-кх из хьахетаргахьа. Эрсаша оал переходный период. Да. Да, эггара хала яр из. Хала йола ха я. Эггара хала йола ха я из. Теркам деш ноанош, хьехархоша чӀоагӀа царна тӀалоаттабе безаш йола ха я из. Низ тӀалоаттабе беза, хӀана аьлча, вай гӀазкхий Ӏадала, эрсий Ӏадала вай аьлча, переходный возраст я из, бурный возраст я из. Противоречий очень много. Цу мо дола берашца цхьана тахан колледже, тхоай хӀанз тхо долча хьабоагӀа аьнна хӀама боагӀа уж цӀагӀара арабоалачарна. А цӀагӀа ха мича хой, уж хьакхаьча бий. ТӀаккха цу мо йолча моттиге тха колледже мастераш ба, куратораш ба, царна тӀахьожаш ба. Уж бераш хьадаьхкад, хьадаьхкадац, тӀехьабисаб, оаха дӀаоал, тха группашка ноаной ба дукхагӀа. Дай а ба, но дукхагӀа ноаной ба-кх тха. Масса саг хьавенав, масса даьлча хьавенав, шиъ яьккха яле, пхиъ яьккха яле. Геттара бакъ да хайча. ДӀаала деза, хӀана аьлча, бераш дӀаала дицлу. ДӀа ца аьлча же дут цар, цхьадола хӀама дӀа ца оалаш дут. ТӀаккха цудухьа тха иштта тхоай группаше оаха дӀаоал, цхьацца хӀама тхоай мел долаш, дешаре цӀено яле, дешача цӀено йича доалаш мишта я вай гӀулакх. Цхьацца йолаш йола мероприятеш ма хулий вай? Яхьаш хул, цхьацца вӀашагӀкхетараш хул, хьаьший баьхкий хул. Хьаьший боагӀа, чемпионаташ хул, дукха хӀама хул. Дукха хӀама хул тха. ТӀаккха цу берашка, тха колледжера дӀаарабаьлча, шоай мишта леладе деза, шоай эздел мишта леладе деза, шоай болх мишта лелабе беза, шоай дешар, шоайна ховш дола хӀама дӀахьокха ха деза царна тха колледжера дӀаарабаьлча. Школера дӀаарабоале, лакхарча дешара дӀаарабоале, цаӀ ма дий хьайна ховш йола хьай Ӏомаяь йола моттиг. А кхы-кхы тайпара хет хьона хьай кердача моттиге дӀавахача. Цудухьа балха дӀааравала ма везий хьо хьай дийшачул тӀехьагӀа. ТӀаккха хьай балха дӀаараваьлча, цигача кхы-кхы бола хьехархошца мотт дӀабувца ха деза. Берашца дезар дӀахьокха. Хьай болх дӀавахача, хьай болх хьабе ха ма дезий хьона. ТӀаккха хьай болх хьабича доалаш мича дий, Цу болх дукха нах ма бий. Наьха мотт ха деза, наьха оамал йовза еза. Цу нахаца хоза дӀаюкъе ваьнна, цхьа дезал санна болх дӀаваха хьажа веза, цхьа мотт болаш. Нийса да-кх из. Нийса да-кх. Уж бераш, вай аьлар, хала ха я цар яр, теркам чӀоагӀа тӀалатта безаш ха я из. 15 шу, 14, 15, 16, 17 шу яха, хӀана аьлча боккхагӀбараш-м укх дунен кӀезига хӀама ха а ховш, дуне фуд ховш, кӀезига дӀачӀоагӀа хулар, шоаш тӀехьленна фу деза ховш. Ӏехабала чӀоагӀа атта ха я из. ТӀаккха из интернет яхаш йола хӀама, цхьацца талха саг хул. Хул. Ца доагӀаш дола хӀамаш леладеш, ца боагӀача метте Ӏочубаьле цхьа хӀама язду цар, е да цхьа пӀелг тоӀабе ца доагӀаш дола хӀама ду цар. Е да цхьа малаш йола, узаш йолча хӀамашца хьакхашта баьле болаш бола берашца, кӀезига царца салам-Ӏалам долаш, царца уж лелабе болабелча, дӀаталха цу наькъа тӀа дӀатӀабовла атта ба уж. Ба. ТӀаккха Ӏа аьлар, цӀагӀара дӀаарабаьлча, даь-ноаной царна тӀалатта аьттув бац. ХӀаьта тӀера бехктокхам дӀабалац даь-наьна, миччахьа из вале, 24 сахьата бехктокхаме ва цун дезалхо. Цу хӀамана из теркалдеш, из зувш, лора оагӀорахьара вешта психологаш волаш нах бий шун. Ба де. ХӀана аьлча вай къаман чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да из. Цхьа саг талхар вай къаман боккха эшам ба. ТӀаккха Даьла духьа шо фела долаш, из моттиг оаш лораеш, юхьиг хьалаца аьттув баьлча, из саг соцаве, цу воча оагӀорахьара хьаваккха аьттув ба вай. ХӀана аьлча аз айса из болх дукха шерашка лелабу аз из. Цу кегийча нахаца аз болх бу, из моттиг теркалъе дукха ха яьннай. ТӀаккха из болх нийса дӀаоттабаь хоза дӀахьош бий? Даьра ба тхайна ма могга. Тхоай ма хулла, дӀахьо хьож тхо из болх. Ӏамал яхар, хӀанз Ӏа хьамал аьннар да хӀама, нийса де, чӀоагӀа де, цар из керта чу Ӏочудала чӀоагӀа хьож тхо. Цар цӀагӀа из дӀахайта хьож тхо, тхоай беш бола болх. ЦӀагӀа дӀахайча, цар хьа а лаьце, тхоца цхьана из болх цхьана хьабе хьож. Дакъа лоац цар. Хьож. ХӀана аьлча, цӀагӀа цхьацца йола нана нийслу-кх хӀанз, оал цар, аз укхунга деша мама оалац, оал. Цхьа хӀама де дезаш вацар. Теша мара. Е доахан дӀалахка, е цӀагӀа хьажа, цӀагӀа хӀама де. Деша мара хӀама оалац аз, аьле. Харц да из. Къахьега деза. Иштта мара дешар воацаш бер дукха дешара тӀера хилац. Деррига атта нийсдича, цу бера безам хилац из деша. Ший из дешар шийна фу де деза хац цунна. Ше кхоана балха вахача шийна болх фу де гӀоргва со, из болх бе а хац цунна. Цхьацца хӀама хила деза, цхьацца интересаш хила еза. Дешаш долаш, цхьа дешара тӀехьаваьнна лелача долаш дац. Цхьацца хӀама хила деза, е цхьаннахьа культурный, образовательный программаш. Спорт е. Спорт е. Кружокаш е. Кружокаш е. Дала хьавала, цӀагӀа дий хьона, ший юрта вахаш вола саг, ков-карт доацаш саг вац, беш йоацаш, коа га йоацаш. Хьайба хӀама ца леладеш. ВаллахӀи, уж дӀа Ӏом ца бой, къоана вай царна чӀоагӀа во тӀехьале я вай дӀа Ӏом ца бой. ХӀана аьлча кхоана хьалкхийначул тӀехьагӀа шоай фу де деза ховш хилац, шоай дезала хьехам лерг дӀабала ховш хилац. Тхо зӀамига долча хана тха йоккха бешамаш яр, доахан дар, жа дар, вӀалла дий хьона, цу тӀа дика деша дезаш дар тхо. Деша безам бар. Дукха деша. Хьо дешар, хьо деша вахача, хьа хьехархочо, хьа човхочо цхьа хӀама дича, е дий хьона указка техача, е дий хьона лерг озадича, из цӀагӀа дӀахайта хьо вахьацар. ХӀана аьлча, цӀагӀа дий хьона хьайна цу наха кхы тӀазар хургдолга ховш. А хӀанз дий хьона кӀезига ца доагӀаш дола дош аьнна, цӀогӀа техад аьлча, чубахий, сога цӀогӀа техадар, сога иштта аьннадар аьлча, цхьабола даьй-ноаной корзагӀбоал. Нийса дац из. ТӀаккха из цу Европера вайцига хьачуена из, цхьа ювенальная юстиция яхаш, хӀама мо, хӀама бӀеха, хӀама чӀоагӀа. Вай либеральни оагӀув цигахьа дӀахьежа-хьежаш, вай образовательни процессаш юкъе хьачудаьха цхьа ца эшаш хӀамаш да, хӀанз-м кхийттабар ераш. ХӀанз кхийттаб, вай хьакимаш кхийттаб, из нийса доацилга, цунах тӀехьале йоацилга. Цудухьа хьехархо яхар, са низ кхаьчача аз доккха алапи оттадар цунна. Хьехархо хила йоккха конкурс я. Хьехархо хилийта саг цаӀ, шиъ, кхоъ дакъаш даь, цу юкъера хьаараваьккха, эггара дикагӀвар мара дӀатӀавохийтаргвар аз. ХӀана аьлча, Цар беш бола болх ба тӀехьленна. ТӀехьленна болх ба. 10 шу, 20 шу, 30 шу, 40 шу, 50 шу даьлча, цар хьийга къа цу хана хьагучадаргдолаш да. ХӀана аьлча, Ӏа моллагӀа хьаеш йола гӀишло лард Ӏа дика дӀаелларий, цу тӀа Ӏа хьаяь хӀама чӀоагӀа латт. Ӏа лард во дӀаелла, мел хоза дукха рузкъа тӀехка из Ӏа хьайича, из лард талха-талхе, из гӀишло, дий хьона, чӀоагӀа ийша хул. Нийса да. Цудухьа оаш хьийгаш бола, хӀанз оаш хьийгаш дола къа, дий хьона, лерхӀаме ма да, бала, ер программа хӀанз вай дӀаерзаеш я, хьол боккхагӀа болаш, 50 шу, 60 шу хьехархо болх беш дукха нах ба вай мехка. Дукха ба. ГӀалгӀай мотт дика кӀоарга бовзаш ба уж, Ӏамал дика ховш ба уж, хӀама хана йоаккха яц. ХӀаьта вайна тахан хьехаш болчарга, деша бахачарга фу аргдар Ӏа? Дала ший къахетам баь низ лу. Низ лу, уйла лу. Цхьайолча хана, хӀанз фу дергда хьогӀ аз аьнна хетача хана, эггара бакъахьа йола уйла Ӏочуоссаю Дала. Хьехархошта Дала низ лолба, дешархошта низ лолба дӀаэца шоайга дӀаяхар. Цар цӀагӀа оамал цу берий Дала чӀоагӀа йолба. Дика хет сона сай укхаза тахан хьайийха. Вай мотт дӀакӀоаргбеш а, хоза къамаьл дийцар а, сона дукха хӀама хайра тахан. Даьла раьза хилва. Бала, хьона Даьла раьза хилва, Дала хьа белха тӀехьа лакха толамаш даха аьттув лолба хьона. Дала вай мехка хьехаш болча наха иман, сабар лолда, сатем лолба. Сабар дезаш болх ба из чӀоагӀа. ЧӀоагӀа сабар дезаш болх ба из. ТӀаккха деша бахачарна, ишколе хийла из, колледже хийла из, лакхагӀа йолаш йола эшелонош хийла уж. Царна, цар даьшта, ноаношта сакхетам болба. Тахан дешарца мара вай къаман хӀама дӀагӀоргдоацилга кхетадеш хила деза вай. ХӀана аьлча бусалба дин долча аьннад Ӏилма лахалаш, миччахьа дахий аьнна. Деша вагӀаш вола саг къахьегаш вола саг мо ва. Бусалба дин дешарца дешаш вале, укх дунен светски оал вай дешаш вале, хӀана аьлча, укх къаман хӀама кхоана лоаттаде дезараш уж ба. Дала вайл дӀа-хьа кхета, дӀа-хьа оагӀув хьалаца низ лолба вайна. Хьона Даьла раьза хилва укхаза хьаяьрах. Баркал. Хьамсара хьежархой, таханара тха вӀашагӀкхетар цу тӀа чакхдоал, ираз долаш дахалда шо, Ӏадика хийла шун.